Karbi Anglong lapen Assam along kedo Arunachal, Golaghat, Sonitpur district along kedo Karbi akur angbong Kiling akur atum kedo-an chingrumsi ningkan esek amei ardi dojot pen kepadopon. Jangmipo niphai 19 pen pangchengponsi pini Jangmipo niphai 20 arni an Dokmoka Durkiling arong along ingdeng kethom Kiling Nokhum ningkan esek ameipi kapamanpon. Bangso amei along alohi sarpo aman pen Rupsing Kiling kachetongdun along Kiling Nokhum chingrum amei ameiphu Samson Kiling kongchunbang. Bangso amei along alohi sarpo aman pen Rupsing Kiling kachetongdun along Kiling Nokhum chingrum amei ameiphu Samson Kiling, kongchunbang Sar-et Kiling, rapchunbang Narendra Kiling, saihemchunbang Son Kiling, bidisar Bordoloi Kiling atum pen danglok Kiling akur angbong rong asar, SDB lapen Karbi Anglong along kedo Nilip Nihang, Nihang Nijang lapen Assam along kedo Arunachal, Golaghat lapen Sonitpur along kedo akiling anparta manpeng kedo kethe kiding atum anta chetongdun. Jaimek ateng pen adap porphai 10 apor malom pen Kiling Nokhum chingrum amei alama meiphu Samson Kiling ahin pen pangjarponsi lama along alamthe aputhak thanpon. Bangso aphi karlitang atum aphan kachikimo angdeng bidisar Bordoloi Kiling ahin pensi japonlo. Bangso amei kepadopon along teke lapen chehang akumlin Longkam Kiling pen kasonsepon akumlin kongchunbang Sar-et Kiling ahin pen ingpupon. Bangso amei along ansose Kiling Nokhum atum kachingrum thek pen ajok Kiling tangte Kiling akur isi kachechini pame thekji lapen kachinghon seroi thekji lapen pirthe along kepaphrangdunbom thekji aphan chingki chethanpon. Lapen Kiling Nokhum chingrum amei kevangjilang apor ahut joike pen kibipon thekji aphan pura ning keme pen kongchunbang Sar-et Kiling ahin pen chirikep alongle sa ke-e aphan pajirponpo pusi chechakpon. Lapen sonthotsi Koilamati Tisso arong amekar Babusing Kiling ahin pen sitame chirikep alongle piponpo pusi chechakpon. Nelitum Kaziranga along pen, Kaziranga NRL adung lapen dak Central Committee aphan, nelitum akorte lo, Sar-et Kiling ke chirikep sa tea plantation aphan, longle pi along lapen, Nilip ahomosti pen mo, Koilamati pen Sing Mumong. Babusing Kiling ta chirikep longle pi along nelitum la Central Committee aphan la chirikep 20 abangke, ove aphan mo aphi aphan ke jate lason amei nelitum hiri aphan ke kerek kehang nelitum non pen kali lapen mong mo ta hanghe. Lasi nelitum tet si kechepador lake. Lasi nelitum, la-an si nelitum mo aphi ove aphan ta sonsi klemponbomlo. Kethe kere kacharli ahin tame kaprek kaprek na tame kepaprek dun thek aphan kelun pen kekan pen kacharli pen kaprek kaprek ahin tame nelitum ansose nelitum akiling atum ansose kepaphrangdun thek aphan si nelitum ta isi Karbi akhei along alongri along nelitum isi anu jokpo. Laso kachepaklang ahin si nelitum isi a platform along kedun aphan nelitum ta nangchesik ponpo. Bangso amei kepadoponbom apor ahut ta Hinso Cine Production present ahin pen kepaklangpon lunsepo Rajiv Killing lapen lunsepi Akangsha Inghipi atum kelunpon Kanghon Atasam pu alunjir meiphu Samson Killing arideng pen ingpupon. Bangso aphi arni kangsam porphai 4 apor malom pen alohi sarpo aman pen kachetongdun Rupsing Killing lapen ahem asangho atum pen karlitang Chimin Killing amen pen lunkan amalin ingpuponsi lunkan amalin sitame mesen pen padopon. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.